Чурапчыттан истиҥ эҕэрдэ, доҕоттор! Ура! Биһиги Чурапчы улууһугар баарбыт. Сайын трип бүгүн Чурапчы улууһугар үлэлиир. Биһиги буллааны бүгүн көрдөрүөхпүт. Ханна хынньаныахха өбүн, ханна биһиги билбэт, билэр сирдэрбитин, историяны барды кэпсиэхпит. Түбэлтэлэр, номохтор баалларын эһиэхэ биһиги сырдатыахпыт уонна көрдөрүөхпүт. Онуттан билигин ким историческай сиргэ барарын баһарыахпытчы. Чара? Эбэтэр хынньанар сиргэ дии. Кимиэнэ түспүт ол киһи историческай сиргэ барар, кимиэнэ түспэтэ ол киһи хынньанар сирдэргэ. Бэлэмҥин? Биир, икки, үс! Ура! Карина, хынньанар эрдэргэ мин наһаа үөрэн-көтөн тураммын историческай эрдэр бүгүн эһиэхэ кэпсиэҕим, төһө кылларынан көрдөрүөҕүм. Даннык. Хаҕалаатыбыт. Тоҕус томтордоох бу Чурапчы улууһа спорт туоната Чурапчы улууһа. Хатыҥнардаах чараҥнардаах комфосолкалаастардаах бу Чурапчы улууһа. Дьокуускайтан 177 километр тэйиччи сиргэ баар 1730 сыллаахха төрүттэммитэ. Уопсайа 17 нэһилиэктээх. Манна төһө даҕаны туристическай база үөдүйбэтэҕин иһин, дойдулаах буоллун, ыалдьыт буоллун, куттара-сүрдэрэ тохтуур сирдэрэ буолара. Чурапчы минньигэс собото, оҥоойута кумаары суох сайына, холустаҕа уруһуйдаммыт айылҕа кэриэтэ, кэрэ айылҕата дьон сүрэҕин сүүйэн сүүйэр. Чурапчы соботун сиэн алааһыгар күөлэһийэн улааппыттара, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин, суруйааччы Василий Семенович Яковлев, Далан, саха бастакы күөрэгэйэ Анастасия Петровна Лыткина уонна да атын Чурапчы эрэ буолбакка республика киэн туттар дьонноро төрөөбүт-үөскээбит сирдэрэ буолар. Дьэрэ доҕоттоор, үчүгэйдик миэстэбитин булабыт, билигин Чурапчы улууһугар күрэдиэхпит. Бүгүн мин эһиэхэ манна кэллэххитинэ тугу көрүөххэ сөбүн көрдөрүөҕүм. Ол курдук тута ыраахтан саҕалаатым. Спорт туоната миигин ыҥырар дии-дии интернат диэки түһүннүм. Манна эһиги ыраата барбакка, үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэниэххитин сөп. Ол курдук Чурапчыдааҕы судаарыстыбаннай институт 1999 сыллаахтан үлэлээн, баһаам ыччакка спорка тапталы иитиэхтээн таһаарбыта. Баҕар, эн күөх экран нөҥүө көрө олорор үөрэнээччим бу сиргэ кэлэн үөрэниэҕиҥ. Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы Олимпийскай эрэллэрэ республиканскай спортивный школа күн бүгүн 403 оҕо Саха сирин 27 улууһуттан, ону кытта Россия икки регионуттан кэлэн оҕолор үүнэ сылдьаллар. Биллэрин курдук бу биһиги киэн туттабыт биһи олимпиецтарбытынан. Улуу тренер Дмитрий Коркин биһи оскуолабытыгар үлэлээн ааспыт кэрчик кэмнэригэр Олимпиада кыайыылаахтара бааллар. Ол курдук Арман Михайлович Папа Спинигин Александр Николаевич Иванов биһикинэн киэн туттабыт. Кинилэр биһиэхэ холобур буолаллар, оскуолабытын кытта күннэтэ сибээстэһэллэр. Уонна биһи бу кинилэр курдук үлэлээбит кэмнэригэр биһи оҕолорбут эмиэ кинилэр курдук хайдыылаах уонна Олимпиада үрдүкү чыпчаалларын ситиһэллэрин туһугар үлэлии-хамныы сылдьабыт. Көрүн доҕоттор, мин олимпиецтарбыт сүүрбүт-көппүт, дьарыктаммыт сирдэригэр кэлэн турабын. Уонна биири этиэхпин баҕарабын манна Чурапчыга сыала икки орто анал үөрэх кыһата баар уонна Россия үрдүнэн тыа сиригэр соҕотох үрдүк үөрэх кыһата баар. Күндү көрөөччүлэрбит, Чурапчы кэрэ, бэлиэ, интэриэһинэй сирдэрин салгыы көрөн иһиэххэ. Билигин Дьулуспут ханна эрэ ойуурга сылдьар буолуохтаах. Эмиэ интэриэһинэй сири булбута буола гынан баран, мин эһиэхэ билигин өссө интэриэһинэй сири көрдөрүөм. Көрөгүт курдук мин кэннибэр музей турар, түмэл турар. Гынан баран самый-самый интэриэһинэй ол диэки бар. Самый Чурапчы улууһугар, Чурапчы нэһилиэгэр интэриэһинэй миэстэ кэллиэп быһалаах. Билигин киирэн көрүөхпүт. Ол курдук биһиги Дмитрий Петрович Коркин олоро сылдьыбыт дьиэтигэр кэллибит. Манна олох кириэти кытта олох ыттыын атын. Кириха. Буоллаҕына кухня аһыыр сирди. Олох бу краскатын баатала уруккунан турар буолла. Оһох кэллэ, оһох көрүн. Той тох тойтан. Оһох буолуохтаах. Сыдайын наһаа үчүгэй. Маны ити хайаатым айдаластым тох дииллэр. Туох даҕаны улахан манна уларыйыы суох. Арача ааннар уларыйбыттар, хаҥа ааҥҥа эргэрбитин толортон биэрбиттэр уонна барыта олох бэйэтинэн турар бу. Кини дьыбыт чааскыта, бу самовар. Бу оннооҕор туу көрүҥүтүй бу? Чаһыны. Бу түү деген. Барытын анаан-минээн хааларбыттар эбит. Сөп олоппостору көрүнэ. Лүүстүрэ барыта. Аны бу кэллэ араас кытаттан. Маны илиинэн иин тыытар көҥүллэммэтэ буолуо. Бу маннык түлүпүөннэри биһи бары өйдүүбүт. Бу аан туһунан эһиэхэ эппитим. Хаҥаҕа уларыппыттарына. Ол атахпытын устан киириэхпитин сөптөөх кудуччу. Бу туох баар көбүөрэ иһин барда Оҕо оҕо ааспаһын тарыһыт дии бу. Ээ, дьыбаана. Олоппосторо. Хэрбиис. Биһиэхэ маннык оруобуна маннык ыскаап баара дии кухнябытыгар. Сытох баарый. Раритет. Маннык портретин аҕалан хайаабыттар эбит, хайаабыттар эбит. Олох мичиккин аһдьырайча аспыкка ти тухха ми харыттыбыт. Кини памятнин көрдүбүт, онно ми били үөрбэккэ тииһин көрдөрбөккө үөрэн олорор хэп, ол гынан баран маннык хадырай мичиккэ курдук. Наһаа маннык Үтүөнү, кэрэни сырдыгы баҕарбыт курдук чыы баадырыннык көрөн буолара. Киһи кинини өр көрдөҕүнэ, били үөрэн кэлиэх курдук. Уна туох эбитти? Туспа олох тыынныын атын, олох сыттыын диэбиккэ диэри кырдьык киһи манна аурата, атмосферата олох чыҥха атын диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп. Уонна холобура биһиги спортсменнарбыт деген уопсайынан туох эрэ улахан күрэхтэһиигэ, чемпионакка баралларыгар манна кэлэннэр олох күүс-сэниэ ылыахтарын сөп эбит. Бу кини үлэлиир хоһугар киирдибит. Ол курдук наһаа үчүгэй Оруобуна биһиэхэ маннык скаптаах үчүгэй. Кытыытынан барар. Өстүөкүлэтэ. Но бараас дойдуттан киниэхэ аҕалбыттар быһылаах, эбэтэр бэйэтэ да сылдьан аҕалбыта буолуо, сувенирдары көрөбүт. Уонна кини буораһынай күрэхтэһиилэргэ кыттыбытын түгэйин бааллар эбит бу. Нууччалыы билбиитчик диэччи тус библиотекатын көрүөхпүт. Мэҥэ аттар игин диэн арыйан көрүөхпүн сөп буоллаҕа дии. Эһиэхэ көрдөрүөххэ анаан-минээн көрөөччүлэрбитигэр анаан Багдарыын Сүлбэ Мэҥэ ааттар диэн кинигэтин Сатугу ааҕар эбитий да. Манны һэ Легкая атлетика. Николай Лугинов мэндиэмэннэр. Лев Толстой кинигэтин Эпинигин кинигэтэ Егор Мимохов. Сырдыктан хараҥаҕа кини литературатын туох диэччилэр били Скажи мне, что ты читаешь, я скажу, кто ты диэн баара да. Нууччалар бэргэн этиилэрэ. Манна биһиги уус-уран литератураны эмиэ көттүбүт. Тааската бу барта кэниэнэ. Сөп. Онно бу полкаҕа чугаһыахпын баҕарабын һэ. Биир ыйытыылаахпын. Күндү көрөөччүлэрбит, араас кыта хас биирдии дьиэҕэ бу маннык кинигэ баара буолуо. Билбэт буолаххытына библиотекаҕытын ой Билбэт буолаххытына библиотекаҕытын арыйан көрөөрүн эрэ. Миэхэ эмиэ маннык кинигэ баар. Ону то бу сэрэйдэххэ, кини туһунан суруйуулар, кини туһунан ыстатыйалар, уонна уолсанан тустууга сыһыннаах уонна методичкалар, уонна араас кинигэлэр. Бу көрүн. Оҕон аасылаах. Бүтэн көрөххө. Туохтан оҕолууччу таҥас уонна үйэлээх турар турнир по вольной борьбе. Бу олорон эрэн манна кини туох баар тактикатын, дьыалатын куолун барын манна орна буолтаах. Бу аннааҕар ручкалара тураллар көрүн. Киһи олох атаҕын төбөтүгэр хааман баара. Сибигинэйэн хаҥарыан баара. биирдии улууска, нэһилиэктэргэ буолун бу маннык стадионнар, дьарыктанар сирдэр баар буолуохтаахтар дии саныыбын. Тоойдоххоттон спордунан дьарыктанар киһи хаһан баҕарар чөл буолар, хаһан баҕарар доруобай буолар. Онон хайаан даҕаны бу сири биһиги таарыйан, көрөн, кырдьык дьарыктан ааһыахтаахпыт дии саныыбын. Хата оҕо бөҕөтө хэсэ дьонно дьарык бөҕөтө баһылаах. Маҕагастар хотя мэниктииллэр баһылаах суолун. Бу хадыра улахан баа курдук этэ дии, кыра баайыччы. Билигин чэһини таха доруобуйатыгар кыһаммат, наадыйбат киһи суоҕун кэриэтэ баһылаах олох сааннаах баһылааххыт. Тоҕойдохоттон бу маннык стадионнар, арааһынай сүүрэ сирдэр, саалалар элбэх булахтар дии. Онтон искэтин баҕар кимиэхэ эрэ бириэмэтэ олох хайдах да гынан кини стадиоҥҥа тиийэр кыаҕа суох буоллаҕына саатар 5 мүнүүтэни күннэтэ бэйэм доруобуйам туһугар уруоккун наада дии сананан оттон сүрдээх боростуой хамнаныылар, эрчиллиилэр бааллар. Хата түгэнин туһанан тэттик сүбэлэри этиэхпин баҕардым. Ол курдук куруук маннык ыйытааччылар. Хайдах гынаммын мин бу илиим өттүнэн эбэтэр атаҕам өттүнэн эбэтэр испинэн ырабыный диэн сөп. Ону оннук анаан-минээн эрчиллии диэн суох доҕоттор. Хайаан даҕаны бу барыта комплекснай үлэ, ол эбэтэр манна аспыт, сөпкө тыйааһыммыт, массаж уонна уопсайынан дьарык барыта киирэ сылдьар. Иккис сүбэ аска сыһыаннаах, ол курдук холобура эһиги дьарыктанан саҕалаабыккыт, онно биири диэххитин наада. 30 эрэ бырыһыан бу дьарыккыттан тутулуктаах, онтон 70 бырыһыана барыта астан тутулуктаах. Онон эһиги тута сөптөөх аска көспөккөҕүт, аа-дьуо көһүөххүтүн сөп. Ол эбэтэр холобура куһаҕан астары да, ити элбэх паай гаастаах, элбэх паай сахардаах астары суох гыныаххытын сөп. Онтон иккиһинэн эһиги аһыыр режимҥитин чаарыстаан биэриэххитин сөп. Ол эбэтэр күҥҥэ биирдэ эрэ буолбакка, эһиги биирдэ иккитэ эрэ буолбакка, эһиги 5 чааска аҥаардааҥҥыт аа-дьуо аһыаххытын наада буолар. Уонна үһүс сүбэ эһиги дьарыктанан саҕалаан бараҥҥыт, амсаатын үөрүйэххэ кубулутуоххутун наада. Ол эбэтэр биирдэ дьарыктанан номнуон кэбистин буолбакка, эһиги күннээҕи режимҥитигэр киллэрэҥҥит, сөпкө былааннааҥҥыт, ону толоруоххутун наада. Болтоҥо Чурапчы улууһун биир саамай баай историялаах Улуу Кудансаттан саҕалаан саха норуотугар үгүс үтүөнү оҥорбут, дьоһун дьон төрөөн-үөскээн ааспыт түөлбэлэринэн буолар. Болтоҥо нэһилиэгэ Чурапчы улууһугар биир саамай баай историялаах нэһилиэгинэн биллэр. Ол курдук манна төрөөн-үөскээн ааспыттара бу үрдээх элбэх уруйааччылар, политическай деятеллэр, артыыстар. Ол курдук бары билэбит бу Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт алааһыгар бу турабыт, лингвист учуонайбыт, уоннаттан Күн Дьирибинэ, Болот Боотур, Дьон Дьаҕылы, Василий Кладкин, Василий Васильевич бу Яковлев өрүстэр кирбиилэри, Николай Дмитриевич Субуруускай, Михаил Доҕордуурап, онтон даҕаны атын чэ биллиилээх уруйааччылар бу үтүө дьоннор төрөөн үөскээбит сирдэрэ. Биһиги Чурапчыбыт улууһугар түөрт норуодунай суруйааччы бар, онтон иккитэ бу Болтоҥо нэһилиэгэр төрөөбүт үөскээбит суруйааччылар. Ол курдук Семен Андреевич Попов Хэмэн Тумат уонна Болот Боотур Василий Соловьев буолаллар. Чуораайытта эбэ хотун дьикти алаас. Бу манна Мэҥэ тааска Семен Андреевич кэс тыла суруллан турар. Бу таас олохтоохтор этэллэринэн баҕа санааны толорор эбит. Бу Мэҥэ таас биһиги киэн туттар киһибит Хрустур Нонгородов, Семен Андреевич Нонгородов 125 сааһын көрсө туруоруллубут Мэҥэ таас буолар. Бу Мэҥэ таас кытта бу көрөр курдук мраморный плитаҕа хоруллубут Семен Андреевич бэйэтин кэс тыла хоруллан турар. Маныттан бичик кинигэ издательствота бэлэхтээбитэ бу нэһилиэккэ. Онуттан холобура биһиги инникитин бу түөлбэ биһиги биир дойдулаахпыт Семен Андреевич Новгородов үй хаас тухары дьоҥҥо эргэҕэ ыччакка кини үтүө аата халхана туран баран бу маннык улахан биһиги комплекска үлэлэһэ сылдьабыт. туолар буолла. Эһиги эмиэ маннык гыныаххытын сөп, үстэ эргийэҕит, эргийэ дьаҥыт баҕа санааҕытын этэҕит, бу нөҥүө көрөн бараҥҥыт чураанчыгы тардаҕыт. Оччоҕуна баҕа санааҕыт туолар, үс баҕа санааҕыт. Сыспай сиэллээх сөбүлээн үөскүүр сирэ буолан, манна сылгыга дьон ураты истиҥ сыһыаннаах. Кэлин ат сүүрдүүтэ сайдан, боруода аттара аҕалан республикаҕа куруук астык көрдөрүүлээхтэр. Ол курдук бу соторутааҕыта буолбут Манчаары оонньууларыгар Чурапчы улууһун хамаандата бастакы буолары ситиспитэ. Биһиги оруобуна күрэхтэһэ бараары турар аттарга кыл мүччү түбэспиппит. Санта-Лючия Краснодартан, онтон Кремлин Стар Америкаттан сылдьар кинилэр бу чистый ыраас борода буолаллар. Онуттан кинилэр адыры кэминэн оҕолуохтаахтар. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бэйэҕит илэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Чурапчыттан сэттэ көс сиргэ баар. Манна көрөбүт бу бэйэлэрэ туруорбут сэргэлэрэ сытар. Ол аттыгар Мэҥэ таас уонна бу олохтоохтор туруорбут дьиҥнээххэ майгынныыр сэргэ аттытыгар реконструкцията турар. 130 сыл анараа өттүгэр бу мин кэннибэр турар Николаевскай таҥара дьиэтин туппуттара. Санатар эбит буоллахха, бу Илин эҥээргэ саамай улахан таҥара дьиэтэ буолар. Ону биир этиэм, Чурапчы улууһугар үс таҥара дьиэтэ бар, онтон реконструкцияламматах таҥара дьиэтэ бу бар. Мин көрдөрүм. Кэлин, кэлин. Ой, ай, ай. Арыылаах нэһилиэгэр баар таҥара дьиэтэ 1889 сыллаахха тутуллубута. Ол кэмтэн ыла история кэрэһитэ буолан турар. 1924 сыллаахха үлэлээбэккэ сабыллан турбута. Отутус төрдүнүс сылларга ааҕыы дьиэтэ этэ. Онтон Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕана кулууп быһыытынан үлэлээбитэ. Билигин түмэл буолан турар. Санаабар манна чыҥха атын энергия баар. Маннык урукку тутууларга киирдэххэ, киһи син биир долгуйар, сэрэнэн хаамар, төһөлөөх элбэх кэм кэрэһитэ буолан турбута буолуой? Киһи сөҕөр уонна махтайар эрэ. Барыта тып курдук оҥоһуу бэртээхэй. Өссө билигин үөһэ тахсан көрүөхпүт көрдөхпүнэ, киллиэһэ игин барыта баар. Ити билигин ай бараһарыттын сөп, мантан да көстөрө буолуо тутуута, мастара олох кэтит баҕайылар. Бу мантан саҕалаан маныаха диэри барыта биир тэҥ, ол аата кини өссө суон мас буолан сөп буоллаҕа дии. Билигин холоро тыаҕа таҕыстахха оннук суон маһы булбаккын ээ. 130 сыл анараа өттүгэр баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Уонна олохтоохтор этэллэринэн урут бу чугас сытар алаастартан түһээн көрдөөбүттэр. Мас дириэхтээхтэр эбит. Ол курдук оттон кинилэр көмөлөрүнэн бу таҥара дьиэтэ тутуллубут. Күн доҕоттор, биһиги Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэр Хотугу Чэлгээрийэ диэн сиргэ кэлэн турабыт. Манна биһиги бу өбүгэлэрбит суруйбут суруктара Өлүөнэ очуостарыгар баар диирэ буоллахпытына, бу манна бу дьиэҕэ өтөххө суруллан турарын көрөбүт. Маны буллаҕына хас даҕаны учуонай кэлэн үөрэтэ сатаабыт, чинчийэ сатаабыт онон хомойуох иһин биир даҕаны тылаахпатахтар. Егор Егорович этэринэн, бу холобура алгыс Эбэтэр иччи диэн быһаарыы баар эбит. Уонна бу холобура дүҥүр уруһуйа ойуута эмиэ баар. Билигин Егор Егоровичтан биһиги сиһилии бу туһунан ыйытыахпыт. Хатыргы иһэтэххинэ мөҕүллүбэккин диэн этээччилэр. Эбэтэр иһэ туохпун наада. Дьэ бу Чэлгиэрийэ хайылыктыҥа кэлэн турабыт. Бу манна бу балаҕан иһигэр сурук былыргы руноподобнай сурук көстүбүтэ. Ону биһи кыраайы үөрэтээччибит биир дойдулаахпыт Семен Романович Попов булбута. Оны кини буолла манна ити бу дьиэ таһыгар өссө биир ампаар баар. Ол онно били 1775 сыллаахха тутуллубут дьиэ баар. Ол ону көрдүү сылдьан бу суруктары булан ылбыта. Ону бу суруктары аахтараары кини Герасим Герасимович Левин аҕалаабыта тюркологы уонна дьэ общественность өттүттэн кимнээх Кривошапкин иҥин кэлэн барбыттар өлбөхтөр этэ. Уххаан Кузьма Аполлонович Федоров иҥин кэлэн барбыт. Ол тухары ким да быһаарбата? Ону быһаарбаттар буолла, учуонайдар баар. Ону бу хорох символлара адьас ууруну урук киэнэрдилэр, уруну урук ровно орхон Енисей кэннэр маарындылар уонна быыһыгар славянскай вяз церковно-славянскай диэн буолар буолла дии. Баар курдук диэннэр тобукуллуу тахыбыт элбэх. Только ааҕа хатаабыттара примерно ол айыҥалаайын уруунанан дьарыктанар дьоннор. То основном туга ис хоһооно алгыс курдук. Көрдөһүү алгыс онно. Аны үөһэ былаана ити хаҥа холобура тутуу бар дии тоҕо? Бу ол көстүбүтүн кэнниттэн бу бу балаҕан наһаа үйэтин уһатата уһатаар диэн хаар ардах түспэтин диэн бу олохтоохтор күүстэринэн туох оҥоһуллубута. Ити крыша оҥоһуллубута ардах хаар түспэтин диэн. Ону манна эттэхпинэ буолла 1965 сыллаахха бу балаҕаҥҥа мин төрөөбүтүм. Ровно ыһыахын төрөөбүтүм. Бала бэсин хүбэ бүкүнүгэр төрөөбүтүм. Онно кииним бу хомултаҥа көмүллэ сытар. Бастакы алгыммын бу балаҕан иһигэр эҕэрийбитим. Алгын кутум манна тиллиннээдиччэ. Онон дьэ бу дойдуну убаастыыбын. Көрө харайа дьохпун аныыбын өссө. Аны билигин биһиэхэ күммүт саамай күүтүүлээх түгэнэ үүннэ. Ол курдук биһиги сайылыкка кэллибит. Үүт-ас, эт-ас амтаннааҕа барыта манна баар доҕоттоор Чурапчы сайылыгар. Чэм билигин биһигинниин бииргэ буолуҥ. Карина куттанан хадара эрэммэт миэхэ хэп. Мин булаана билигин аянным. Она барды. Барбатах үйдә тоқтар қайта бараннар дей. Форма ханна барын билбет битим. Аллах бар. Туора халаат баар дуо? Мин ынах үөнэрэбин миэхэ анаан тэппэт дииллэр, ол эрэн мин миэхэ анаан бумаарахта кыһылыр, кыһылыр, кыһылыр диэн тылым да? Я, пожалуйста. Онтон сирэйи Я заранда. А молодец, Артем. Мин үдүдүн һэ. Мен баран булааны биле харах харандан биһиэннен хаябаттар биле. Эмиэ хамнаас тоҕа. Олохпор иккиспин ынах үдүдүн. Доҕоттор, эһиги соторутааҕыта төрөөбүт ньирэйдэри көрөҕүт. Наһаа да кыралар, наһаа да кыһылаахтар. Мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн ньиирэй аһата, сүмүлэри бостуктуулаахпыт буоламмын, сайылыкка кэлэрбитин истэн, бэркэ үөрбүтүм. А, молодец. Сып-сылаас, мип-минньигэс. Уонна ол натуральный үүт. Туох да биитэ суох. Били маҥҥа тыланар үүт буолар тыллаайы. Мына ынах туга үчүгэй баай эбит эмиийэ. Онтон былаана билигин бile аныгы олох ирдэбилинэн бу аппарат ыыт. Киһи ыабат. Это ыыгын бытта иһин биир аҕайаҕы. Аҕайаҕар ыыллар эбит. Аянитовтар уонна Сивцевтэр диэн 1977 сыллаахха бу сайылыкка суорума суолламмыттара. Маныаха бу түбэлтэҕэ олоҕуран «Сүлүһүннээх таптал» диэн сериалы биһиги ханаалбытыгар эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Биһиги ол сиргэ кэлэн турабыт, Арыылаахтан Чурапчыга барар суолга бар. Уонна олохтоохтор 2017 сыллаахха бу суорума суолламмыттарга кутурҕан тааһын туруорбуттар. Хайдах суорума суолламмыттарын ким даҕаны күн бүгүнүгэр дылы бу диэн чопчу билбэт, онтон олохтоохтор этэллэринэн биллибэт дьааттан сүһүрэн өлбүттэр диэн баар. Улууска тутуу кэнники бириэмэҕэ элбээбит, ол курдук билигин мин Чурапчы гимназиятыгар кэллим. Степан Кузьмич Макаров биһи киэн туттар киһибит Чурапчы улууһун бастакы бочуоттаах олохтооҕо буолар. Кини Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, история учуутала идэлээх. Бу Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттан кэлэн икки атаҕа суох да кэллэр. Кини бу оҕону, ыччаты иитиигэ бу улууска улахан кылааттаах киһинэн буолар. Биһи Чурапчы гимназиятыгар күн бүгүн 314 үөрэнээччи үөрэнэр. 1995 сыллаахха Альбина Степановна Юстинова салайааччылаах тэриллибитэ. 2016 сыллаахха бу саҥа объект бары хайысха бары ирдэбиллэргэ эппиэттиир объект киирэн күн бүгүн тон үчүгүйдүк үлэлии-хамныы олоробут. Онно аҥардас гимназия эрэ буолбакка, манна кини иитинэн колледж арыллыбыта дии. Алтынан кылгастык. Бастакы директор Альбина Степановна Устинова салайааччылаах бу гимназия иһинэн бастаан колледж арыллыбыта, Чурапчы колледжа. Онтон билигин кэҥээн туспа улахан тэрилтэ буолан аграрно-техническэй Чурапчытааҕы аграрно-техническэй колледж буолан билигин туспа суоллаах-иистээх биир улахан тэрилтэ буолан күн бүгүн үүнэ-сайда үлэлии турар. Ая, привет! Привет. Туох онон? Улахан туох була дии. Төһө чүдүк күлэйдээтин? Наһаа чүдүк күлэйдээтим Чурапчыга. Элбэх баай иһири биллим. Үс баҕа санаабын эттим, дьиҥэр биирэ этиэхтээх эппин. Үһүс үһү да эттэххинэ туолар диэтилэр. Биһи олох туох баар Чурапчы Чурапчыда иһилиэгин туох баар кэрэ сирдэрин, туох баар интэриэһинэй миэстэлэрин бартын көрдүү туна да. Дмитрий Петрович Коркин олоро сылдьыбыт көрдүүччү. Интэриэһинэй. Олох спортсменнар улахан күрэхтэһиигэ араас чемпионаттарга бараах дьон онно хайан да кэлэн барыахтарын наада диэн хадыраханаҕа кэллим. Мин хаамай өйдөөппөт этэбин да. Ити сүлүһүннээх тапталга били сүлүһүннээх таптал сериал уһуллубут буолбатах. Ол онно сиэттэрэн устууттар ди. Ол кэпсээҥҥэ, ол үһүйээҥҥэ олоҕура. Ити 900 этинчэ 977 ыллаахха суорма суоламыттар наһаа хайдараман чугастык ылынным уонна сүлүһүннээх тапталы билигин көрө бардым сериалы. НВК онлайн.ру сайтка көрүөхпүтүн сөп арба. Хэп мен самый дэн қалбытым хэп римнан хэп киһиэхэ кыракый даҕаны наада диэбиккэ диэри. Мотоциклга хатаалаабыппын. Ээ, миэхэ эрэнэн хайаабатаҕын дии. Тэн куттаммытым хайдара. Ол уолун хайда ыытар эбитий? Үчүгэй баҕа. Алло, миэнэ. Ай. Самый били сайылык туга олоҕо. Сайылык романтика диye. Мен үүт испиппин өйдөөтүм. Өйдөөтүм. Ниридер, оны ниридер, на кыракина ниридер. Тусан шо байтык ырытыбыт Чурапчы улууһугар эһиэхэ махтал, баргытыгар биһиги биэрибитин көрбүккүтүгэр эмиэ махтал. Биһиги оннута мээнэ манна кэлбэтибит. Кэлбэтибит. Биһигиттэн бу Чурапчы нэһилиэгэр тута киирээти кытта киһи хараҕа туохха быраҕалларый бу памятниккам быраҕаллар ди. Оны жаманда биһи кэлбиппит мээнэҕэ буолбатах. Көрүн доҕоттор биһиги эһиэхэ анаан бу маннык бэлэхтээхпит. Ханык баҕарар республика араас туннуктан дааны кэлин диэ курдукчу. Араас манна бар буолар бу иһигэр бу кыракый хоппо кураанах буолбатах баас кырдык арыйан көрдөрүөххэ Карина. Тылбыт иин хантан кэлэри? Ой, хайдаралары. Дандаран, дандаран алжытыма. Тутуоххайын. Вау! Вау! Баалыста. Бу маны бии-биир көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиибит. Ханна кистиибит дии Карина? Ото чопчу хайдах тагынан эппит булахпыт дии. Бу эҥэр. Эрэ диэн этэбит. Бу биһи турар эҥэр. Бу манна көрдөөн, булун, булбут булахытына Хайаан даҕаны бу бэлиэтээн. аадырынан суруйарын сайын хэштег сайын триптен хурьергытын умнуман. Инстаграмга пост таһаарар эти хэштегынан аһаҕас буолуохтаах аккаунтгут, оны биһиги көрүөхпүт. Оны та биэри туһунан эмиэ ханаларгытын уруйуохтун сөп дии. Оннук. Хаамый үчүгэй. Хаамый үчүгэй хурбит киэҕэ тохтииппитий. Эти? Дьулус бэйэн сокой үтәрі. Мобильный банга диэн да. Онон кытаатын күнү доҕоттор бу маны көрдөөн, оны та биһи алгы ныбыт ханы улуска бардыбытый. Биһиги. Ахабыт син улустарынан бардыбыт. Махтал, этэҥҥэ болун.